Yo es que el problema siempre pasa Pero algo. ¿por qué tú, Dani, no estás ahí con él cuando hackea? Sí, pero siempre pasa algo. Es que hay arriba. mucha desinfección y me he caído, entonces no puedo llegar a tiempo. Digo en la parte de arriba del todo. Más para atrás. Por ahí. Ahí la tienes perfecta. El problema es que la parte de arriba hay poco espacio y hay bastante bicho pequeño. Hostia, es que habéis entrado muy pronto vosotros, Estamos poniendo la torreta. Hostia, A ver, pues... defiende la parte, sobre todo la parte de arriba, primo. Que luego vamos a subir los dos por esas escaleras de ahí. Madre mía, tú, tío. Tiro yo las adrenalinas, que las tengo que gastar. Vale. Ya está. Prepárate, Pedro, Vale, Tete. Estoy llegando y no me sigue, primo. Hostia, la infección está de aquí. Quédate defendiendo ahí. Donde pone salida de emergencia, ahí. Tengo que darle otra. No la gasto. Por MDS, métele. Y ahora ves subiendo conmigo mientras vas disparando, tío. Ves subiendo la escalera y demás. Vale, sígueme. ¿Otra ahí? Otra. Y ahora sigue por ahí y te caerás al suelo, ¿vale? Y defiendes hacia la izquierda. Que no se cuela este. Vamos, Dani. Cuélate, que yo no me he podido colar antes. Vale, primo, vamos. Ahora sígueme, por aquí. ¿He hackeado ya esa? Sí, hemos hackeado ya. Sigue por Vale. aquí abajo, primo. Dándole fuego para arriba. Tú para arriba, yo para abajo. Sigue avanzando. Gasta adrenalina antes de morir, con la que tengas. Sale en vivo, Tú ves dándole fuego. ¿Falta la puerta, chato? No. No falta el hackeo de abajo del todo, Ah, vale. Hackear. Como sea. Dani, yo subes por la espalda. Estamos yendo. Bien, primo, esto está hecho. Estoy hackeando ya esto, métete dentro y nosotros defendemos aquí. Joder, me ha metido la metralleta, No, pero a ti no te hace daño, aunque te den las balas. Vale. Avisar cuanto Vale, eso. vale. Ya está hackeado, Ya está listo. Aquí, un botiquín, vamos, me da un lametón y... Si entra alguien, tiras adrenalina, nada más que entre un bicho, Vale, fuego. Me ha quedado ¿Subimos a ayudar? Sí. Ahí está ya. Sí, como que no. Tienes que estar cerca de la puerta, ahora mismo hay que pasar. Vale, sube, primo. Pasamos dos buenas niños y ya está. Sí, pero ¿y si no mueren? Morimos nosotros, arriba. Subir. Sí, está pasando ya. Con el fuego, ves controlando a todo el mundo. Está abierta. Vámonos. Subir. ¡A morir, a morir! Subir o morir. ¡No! No me jodas, tío. Solo hay que entrar, Chicos, entráis. Entra, primo. Vamos, equipo. Ya está, estamos todos dentro. No, pero estamos muertos. No, ¿por qué, ¿Por qué muerto, chato? ¿Por qué? No, que tú... No entiendo qué está pasando. Porque está la adrenalina aún. No te salvas. Entra, Lucas. Luis. ¿Por la adrenalina? Sí, No. la adrenalina está clave. Sube hasta arriba del todo, Tete. No puedo ir. No No puedo te subir deja más, arriba. ¿no? Estoy a tope ya. Entonces, algo pasa ahí. La adrenalina que está bloqueando el tiempo. ¡Vamos! La adrenalina está aguantando el tiempo. Bueno, favor, técnicamente chaval. hemos llegado a los 4, Hay que Ya, decirlo.